Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Ырӑ ир туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫӗнӗ кун ырӑ кӑмӑлтан, ӑшӑ сӑмахран, шӳтрен, ырӑ кӑмӑлпа пуҫлантӑр. Пӗр сӑмахпа каласан, паянхи кун телейлӗ пултӑр. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗн перерех, Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Эпир вара пурне те ҫӗнӗ куна ырӑ савӑк кӑмӑлпа пуҫлама сунатпӑр. Халӗ вара кӑмӑла ҫӗклеме илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Эй! Ну, ыркаҫ туссем! Эй, эй, эй! Опа! Эс пурнӑҫӑман эс пӗрре, Сан пики урӑх ҫук тӗнчере. Маншӑн эс юмах евӗр хитре, Эс туятни ҫунать ман чӗре. Тухас ҫук, тухас ҫук, эс нихҫан манӑҫа. Эс вӑрларӑн йӑлтах чӗрене канӑҫа. Эпӗ чирлӗ пӗлеп, эпӗ чирлӗ санпа, пӗр санпа, пӗр санпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ манӑн юрату. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ватӑп мана хирӗҫ утӑм ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту хатӑп эпӗ ташлама санпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ ман шӑпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ манӑн юрату. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ватӑп мана хирӗҫ утӑм ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту хатӑп эпӗ ташлама санпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ ман шӑпа. Эс ҫӑлтӑрӑм ан эп санран, Куҫ илеймеп темле тӑрӑшсан. Эс йӑл кулӑм, эс ман ҫуркунне, Эс чи хаклӑ, чи кӗтнӗ парне. Тухас ҫук, тухас ҫук, эс нихҫан манӑҫа, Эс вӑрларӑн йӑлтах чӗрене канӑҫа. Эпӗ чирлӗ пӗлеп, эпӗ чирлӗ санпа, Пӗр санпа, пӗр санпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ манӑн юрату. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ватӑп мана хирӗҫ утӑм ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту хатӑп эпӗ ташлама санпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ ман шӑпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ манӑн юрату. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ватӑп мана хирӗҫ утӑм ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту хатӑп эпӗ ташлама санпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ ман шӑпа. Тухас ҫук, тухас ҫук, эс нихҫан манӑҫа. Эс вӑрларӑн йӑлтах чӗрене канӑҫа. Эпӗ чирлӗ пӗлеп, эпӗ чирлӗ санпа, пӗр санпа, пӗр санпа. Эй, эй! Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ манӑн юрату. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ватӑп мана хирӗҫ утӑм ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту хатӑп эпӗ ташлама санпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ ман шӑпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ манӑн юрату. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ватӑп мана хирӗҫ утӑм ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту хатӑп эпӗ ташлама санпа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту ятӑп эсӗ ман шӑпа. Юрӑ-кӗвӗ ҫӑлкуҫ шывӗ пекех. Ывӑннине ирттерет, чуна канӑҫлӑх кӳрет тата ҫавӑн пекех лӑпкӑлӑх кӳрет. Паян вара туссем ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗ юнкун паян Раҫҫейре пӗр тӗрӗс апатпа сывлӑх кунне палӑртатпӑр-ха. Ҫирӗп сывлӑхлӑ тата хитре пуласси тӗрлӗ тӗрӗс апатланнинчен нумай килет. Рационра тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе рациона тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пуянлатмалла. Унта аш-какай, пулӑ, кӗрпе, турӑх, тӑпӑрч, чӗрӗ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, мӑйӑр, кӑмпа, ӳсен-тӑран ҫӑвӗ, ӗне ҫӑвӗ, петрушка, укроп, серте, пултӑран тата ҫӑкӑр пулмалла тесе палӑртаҫҫӗ специалистсем. Питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнах та сывлӑхлӑ пулас тесен тӗрӗс апатланма пӗлмелле туссем. Кунне тӑватӑ-пилӗк хут апатланмалла теҫҫӗ. Кулленхи ирхи апат, кӑнтӑрлахи апат, кахал апачӗ тата каҫхи апат. Тата выртас умӗн кофе е турӑх ӗҫмелле. Кофе те тата кофе ӗҫме юрамасть тутӑссем. Ҫапла кофесен вара Кефир е турӑх тесшӗнччӗ, каҫар. Темех мар, Ваня. А кам пӗлет, теприсем тен кофе ӗҫсе те ҫывӑрма пултараҫҫӗ. Анчах та темшӗн эпӗ хама, хама илес пулсассӑн кофе е унта ҫапла чей, хурарах чей ӗҫсессӗн вара ҫывӑрса кайма темшӗн йывӑртарах. Вот кунне тӑватҫӗр пилӗкҫӗр грамм тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫимелле тесе палӑртаҫҫӗ. Кунтан те панулми, груша, купӑста, кишӗр, хӗрлӗ кӑшман, сухан тата ыттисем кӗреҫҫӗ. Вӗсем организма кирлӗ минералсемпе, витаминсемпе тата клетчаткӑсемпе пуянлатаҫҫӗ. Чӗрелле ҫиме юраманнисене вара пӗҫерсе ҫисен аванрах. Паллах, кунта ӗнтӗ вӗсене ӑшаламаллине те пӗлтермеҫҫӗ, духовкӑра та вӗсем, ну, духовкӑра енчен те ҫу сахалтарах пулсан вӗсене пӗҫермесе ҫиме пулать, анчах та ытларах шывра вӗретсе пӗҫернинчен пахи вӑл ним те ҫук пек туйӑнать мана. Тӗрӗс. Унччен каларӑмӑр ӗнтӗ, тепӗр хут аса илтерет туссем. Тӑватӑ-пилӗк хут апат ҫимелле, каҫхине ҫӑмӑл апат ҫисе выртмалла. Тата апата тӗрӗс пӗҫермелле. Кун пирки те аса илтеретпӗр туссем. Апата пӗҫернӗ чухне нумай вӗретмелле мар. Ӑшӑтса тепӗр хут апат ҫисен ун пахалӑхӗ чакать. Тата ҫав вӑхӑтрах ӑшаланӑ апат кӗлеткене сиен кӳме пултарать. Тӗрӗс калатӑн, Ваня, тата ҫавӑн пекех организм сывлӑхлӑ, таса, йӗркеллӗ пултӑр тесессӗн чи малтанах ӗнтӗ тӗрӗс шыв ӗҫмелле. Таса шыва чи таса шыв вӑл чи лайӑххи. Вӑл ӳт-тире типсе кайма памасть, организма наркӑмӑшсенчен тасатма пулӑшать. Ҫыннӑн талӑкра литр ҫурӑ, икӗ литр шыв ӗҫмелле тесе палӑртаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех хӑшӗ-пӗрисем ӗнтӗ шыв ӗҫмелле тесе газлӑ шыв ӗҫеҫҫӗ. Анчах та газлӑ шыва ӗҫме кирлех мар. Таса шыв, ахаль тӑрӑ шыва ӗҫмелле ку вӑл пӗрре. Тата иккӗмӗш чей, кофе ӗҫиччен таса шыв ӗҫме сӗнеҫҫӗ специалистсем. Ку иккӗмӗш тата тепӗр тепӗр япала ӗнтӗ вӑл халь лавккасенче чӑнах та мӗн тӗрлӗ кӑна пылак шыв сутмаҫҫӗ. Чӑн та, унта газлисем, тӗрлӗ тӗслӗ газлӑ шывсем сутаҫҫӗ. Анчах та палӑртса хӑвармалла, унта ҫакӑн пек ӗнтӗ сахӑр нумай, ӑна пылаклатакан шыв, шыва пылаклатакан япаласем яраҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем хими япалисем, ҫавӑнпа та вӗсене ӗҫиччен таса тӑрӑ шыв ӗҫер. Чӑнах та. Ӗҫме кӑмӑллӑ, пылак, анчах та шыв ӗҫес килне тӑрантармасть. Ҫапла вӑл ӑш хыпнине ирттерсе ямасть чӑнах та. Тата тепӗр хут аса илтерет, туссем ҫырма выртиччен каҫне кофе ӗҫме юрамасть. Ҫапла. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, тӗрӗс апатланни вӑл кӗлетке илемлӗхне те упраса хӑварма пулӑшать. Енчен те эпир тӗрӗс апатлантӑмӑр пулсассӑн, тата ҫавӑн пекех вот ахальтен сӗт-турӑх е тӑпӑрч ҫимелле тесе ахальтен каламаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн унта кальци пур. Кальци вара вӑл шӑмӑсем валли питӗ кирлӗ. Енчен те эпир ҫак япаласене ҫимесессӗн, паллах, шӑмӑсем, сыпӑсем ыратма тытӑнаҫҫӗ. Енчен те апат-ҫимӗҫре вӗсене тупма йывӑртарах пулсассӑн, паллах, халь витаминсем те пур. Витаминсем ӗҫсе те организма ҫирӗплетме пулать пек туйӑнать мана. Апла пулсан хӑйне евӗрлӗ пӗтӗмлетӳсем тӑвар-ха, Ксюша. Тӗрӗс апатланасси пирки. Ир-ирех вӑрантӑмӑр пулсан, пӗр стакан шывран пуҫламалла теҫҫӗ ҫапла-ха. Тата симӗс чей ӗҫмелле теҫҫӗ. Тата пӑтӑ ҫимелле теҫҫӗ. Пӑтӑ ҫимелле теҫҫӗ. Ку пӗрремӗш. Тӑватӑ-пилӗк хут апатланмалла. Ирхи апат, кӑнтӑрлахи апат, кахал апат, Анчах та кӑнтӑрлахи апат лайӑх пулмалла тесе палӑртаҫҫӗ. Унта яшки те пулмалла, унта ӗнтӗ тен унта тӳнӗ ҫӗрулми, тен тата та какай. Какай пулмалла. Вот чӑнах та какай пулмалла. Какая ӑна ҫимеллех. Хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ ӗнтӗ вот какай ҫисе самӑрланаҫ теҫҫӗ, анчах та какай ҫисе самӑрланмаҫҫӗ. Ытларах чухне ӗнтӗ вӑл кирлӗ-кирлӗ мар фастфудлӑ апат-ҫимӗҫпе ҫынсем самӑрланаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех пулӑ ҫинчен те манса ан кайӑр, мӗншӗн тесессӗн пулӑра унта фосфор нумай. Фосфор... Юн куна пулӑ кун тетчӗҫ мала ҫапла-и? Ҫапла. Пулӑ вӑл ӑс-тӑна ҫирӗплетме пулӑшать. Тӗрӗс. Вӑт ҫапларах пӗтӗмлетӳсем туса малалла илемлӗ юрӑ итлетпӗр. Пурне те сывлӑх сунатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн сывлӑх вӑл калама ҫук пысӑк пуянлӑх. Ӑна эпир пурте пӗлетпӗр, каламасӑрах пӗлетпӗр. Сывлӑха пирӗн упрамалла. Апат-ҫимӗҫ енчен кӑна мар, тата пирӗн спортпа та туслӑ пулмалла. Тата ҫавӑн пекех паян чупмалли кун, пӗтӗм тӗнчери чупмалли кун тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сывлӑха та упрӑр. Енчен те хӑш вӑл паллах ӗнтӗ хӑш-пӗр чухне ирех тӑрса капла ӗнтӗ стадиона тухма тен йывӑртарах та пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ахаль ирхине тӑрса хусканусем туса пирӗнпе ҫӗнӗ куна пуҫласан кун чӑнах та тухӑҫлӑ иртет. Сывлӑхлӑ пултӑр тесен тусем тӗрӗс апатланмалла, спортпа туслӑ пулмалла тата шалти кӑмӑл-туйӑм кӑмӑл-туйӑм ырӑ пулмалла. Тӗп-тӗрӗс. Апла пулсан сирӗн валли илемлӗ юрӑ парне пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ыйӑх татарса ҫухалчӗ сан ҫинчен шутланипе. Манӑн юрату ҫуначӗ карӑнчӗ туйӑмсемпе. Манӑн юрату ҫуначӗ карӑнчӗ туйӑмсемпе. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Чун вӑркать-ҫке канӑҫ пӗтрӗ, куҫ йӗпенчӗ куҫҫульпе. Иртнӗ каҫ сана эп кӗтрӗм, куҫ хупмарӑм чӗрепе. Иртнӗ каҫ сана эп кӗтрӗм, куҫ хупмарӑм чӗрепе. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Хурӑнпа юман кашлаҫҫӗ пӗр-пӗринчен инҫетре. Вӗсен юрату кӑвайчӗ сӳнчӗ пулӗ ӗмӗре. Вӗсен юрату кӑвайчӗ сӳнчӗ пулӗ ӗмӗре. Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, ас илетӗн-ши? Ӑҫтарах-ши санӑн ҫулӗ, тупаятӑп-ши? Халь ӑҫта ҫӳретӗн эсӗ, манса кайрӑн-ши? Чӗрере суранӑ хӑвартӑн, чӑнласах юратрӑм-ши? Пурнӑҫ вӑл. вӑл пӗрре килет. Паллах, ӑна ырӑ савӑк кӑмӑлпа пурӑнса ирттернинчен пахи нимӗн те ҫук. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, шухӑшсем те кӑмӑллӑ, ырӑ пулмалла. Ахальтен мар. Мӗншӗн тесессӗн мӗн ҫинчен шутлатӑн, ҫав пулать тесе калаҫҫӗ халӑхра. Ҫапла вӗт? Ҫавӑнпа та енчен те эпир ыррине ӗненсе, шанса пурӑнсан пӗтӗмпех аван пулать. Ҫапла пулӗ. Пӗри пӗреннеле, тепри тепринеле пӑхсан пурнӑҫ малалла каймасть. Пӗрле канашласа ӗҫлесен ҫеҫ хуҫалӑха аталантарма пулать. Ҫакна тӗп вырӑна хурса пурӑнаҫҫӗ Красноармейски районӗнчи Шӑнарпуҫӗнчи Игнатьевсем. Вӗсем 2015 ҫултанпа фермер хуҫалӑхне тытса пыраҫҫӗ. Апла пулсан, хисеплӗ телекуравҫӑсем, атӑр-ха ҫак сюжетпа паллашар, мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ-ха Игнатьевсем, фермерсем. Тархасшӑн. Шӑнарпуҫ ялӗнчи Валерий Игнатьев кашни куна ал-урапи тытнинчен пуҫлать. Сакӑрвунӑ ытла пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх вӑл апат парасса кӗтет. Салат пӑтти, силос, ҫӑнӑх, техӗмлӗ утӑ тата ытти те. Ӗне сӗчӗ чӗлхе вӗҫӗнче пулнине тӗпе хурса тулӑх апат кӑна пама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсене. Ҫемье ӑшшине тытса тӑракан мӑшӑрӗн Иринӑн та пахчари ӗҫӗсене пурнӑҫланӑсӑр пуҫне вӑй хумалли пайтах. Куллен 40 ытла ӗне сумалла. Паллах, шкултан килсен аслӑ икӗ хӗрӗ амӑшне самай пулӑшать. Икӗ пӗчӗк ывӑлӗ садикре мар чухне ытларах ашшӗпе юнашар пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫичӗ-сакӑр ҫул каялла Игнатьевсем фермер ӗҫне пуҫарасси пирки шухӑшламан та. Кил хуҫи Мускава шапаша ҫӳренӗ. Ҫемьерен уйрӑм, ялан ҫул ҫинче пулни вӗсене ялтах тӗпленсе ӗҫлеме хистенӗ. Пӗчӗккӗн вунпиллӗкмӗш ҫулта Пӗр ӗне илтӗмӗр ҫуркунне апрель уйӑхӗнче. Майра тепре илтӗмӗр, июньте тепре. Кӗркунне валли пирӗн пилӗк пуҫ майлӑ ҫитрӗ. Вот вӑл ҫулхине пӗчӗккӗн хамӑр ҫӗр лаптӑксем сахалтарахчӗ ӗнтӗ пирӗн. Вот 30 гектар малтан пулчӗ каран. Алла ҫитертӗмӗр ҫав ҫулхинех. Ҫавсене пӗчӗккӗн уса курса май оборота илсе пынӑ май мӗн турӑмӑр ӗнисем те пурӑшкасам илтӗмӗр кӑштах. Вот ҫав ҫулхине вара пирӗн хӗлле эпир вунпилӗк пуҫпа кӗтӗмӗр. Паян хуҫалӑх вӑй илсе пырать. Пӗр ӗнерен ҫулталӑкне 7800 литр сӑваҫҫӗ. Усламҫӑсем вӗсенчен ик кунта пӗрре вӑтамран икӗ тонна ытларах сӗт илсе каяҫҫӗ. Ҫулла та литрне 23 тенкӗпе сутма сивӗтмӗш туянни пулӑшать. Выльӑха хӗл каҫма 400-500 тонна утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑк Игнатьевсен 50 ытла гектар ҫинче ҫитӗнет. Тӑхӑрвунӑ ытла гектар ҫинче ҫемье пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура пухса илет. Халӗ тата ҫӗр гектар тара илме хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав шутра тахҫантанпах сухаламаннипе вӑрманланса кайнӑ ҫӗрсем те пур. Вӗсене кӑҫалах кӑкласа кӗрхисене акма палӑртаҫҫӗ Игнатьевсем. Мӗншӗн тесен хуҫалӑхра выльӑх шутне татах та пысӑклатасшӑн. Акӑ, ҫӗрпуҫ тытмалӑх ҫӗнӗ вите тума пуҫланӑ. Нумай ӗҫе вӑхӑтлӑ та хӑвӑрт туса ӗлкӗрмелле. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнтӗ утӑ вӑхӑтӗнче икшер-виҫшер сахат ҫывӑрни те пулать, ҫураки вӑхӑтӗнче ҫын пек тоже мӗнле калас, каҫпа пӗрер сахат пач ҫывӑрманни те пулать. Ну, фермер ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, ӗҫлепӗр, тӑрӑшатпӑр. Тепӗр ҫын чирлет укҫапа, вот, а эпир ӗҫпе чирлетпӗр. Хуҫалӑх техникӑпа пуянланать, ӑратлӑ выльӑхсемпе ӗҫлеҫҫӗ, элита вӑрлӑх акаҫҫӗ лартаҫҫӗ. Ҫавӑнпах патшалӑхран субсиди илме пултараҫҫӗ. Ҫемьене малтанласа аталанса кайма вара пуҫламӑш фермер гранта илни пулӑшнӑ. Вунҫиччӗмӗш ҫулта вунтӑваттӑнччӗ пирӗн семейный начинающий фермер программӑпа кӗрсе кайса грант илтӗмӗр. Ҫав грант укҫипе эпир ҫӗнӗ трактор 1025 илтӗмӗр, ҫӗнӗ пресс Польшӑра кӑларнӑ пресс илтӗмӗр. Тата тепӗр вунӑ ӑратлӑ Янтиково тӑрӑхӗнчен илсе килтӗмӗр Голштин порода тынасам, чупнӑ тынасам. Вот вара ҫав ҫулхине пирӗн выльӑх тата хутшӑнчӗ. Игнатьевсем кӑҫал Ҫемье фермерӗ программӑна та хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак конкурса тӑратмалли бизнес-проекта хатӗрлеме Чӑваш Республикинчи Агроинноваци пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Паянхи куна ҫемье фермисем валли, сельхозкооперативсем валли тата Агропрогресс конкурса хутшӑнакансем валли конкурс вӗҫленчӗ. Халӗ ӗнтӗ эпир пуҫларӑмӑр бизнес-плансем тума Агростартап проект валли. Ҫемье фермисем валли эпир вунултӑ проект хатӗрлерӗмӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен конкурс иртет. Кам грант илесси паллӑ пулать вара. Агростартап гранта илес текен пӗчӗк хуҫалӑхсемпе фермерсен проектсене ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗччен республикӑри ял хуҫалӑх министерствине ҫитермелле. Ҫакнашкал маттур ӗҫчен ҫынсем ҫине пӑхса чун савӑнать. Мӗнтерех вӗсем ӗҫрен хӑрамаҫҫӗ, ахальтен каламан ӗнтӗ, ӗҫ ҫынна илем кӳрет тесе ҫапла вӗт-ха Ваня. Ҫавӑнпа та ӳркен, ан ӳркен кӑна пӗтӗмпех. аван пулать. Чӑн та, вот хӑш-пӗр чухне эпӗ итлесе лартӑм та, хӑш-пӗр чухне икӗ-виҫӗ сехет ҫывӑрни кӑна пулать тет талӑкра. Чӑн та, ӗҫлемесӗр нимӗн те пулмасть. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ ял хуҫалӑхӗ аталаннипех эпир таса продукци те лавккасенчен туянма пултаратпӑр. Ҫакӑ та питӗ кӑмӑллӑ, питӗ аван. Чи кирли сывлӑх пултӑр. Сывлӑх пулсан ӗҫӗ те пулса пулӗ. Тӗп-тӗрӗс. Туссем паян ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗ юнкун. Паянхи кун ытти кунсенче мӗнпе уйрӑлса тӑрать ҫапла пулсан ҫак самантра кунран кун рубрикӑпа паллашар-ха. Халӑхсем хушшинчи шайра чупу кунӗ. Раҫҫейре сывӑ апатланупа ытлашши апатран тытӑнса тӑмалли кун. 1962 ҫулта Шупашкарта планпа экономика техникумне, хальхи экономикӑпа технологи колледжне уҫнӑ. 1968 ҫулта тӗп хулари Карл Маркс урамӗнче купаланӑ пӗрремӗш тӑхӑр хутлӑ ҫурта йышӑннӑ. 1976 ҫулта Шупашкар хулинчи Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ пайӗнчи пӗр урама Университетская ят панӑ. 1995 ҫулта Чӑваш патшалӑхӗн кунӗ ҫинчен калакан саккуна ҫирӗплетнӗ. 2009 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗвел модулӗсене кӑларакан Раҫҫейри пӗрремӗш завода тумашкӑн килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Ярославль тӑрӑхӗнчи Приимкӑвӑра 1920 ҫулта Чӑваш СССРӗн, РСФСРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ Алексей Красотин актер, режиссер кун ҫути курнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Чакаҫра 1907 ҫулта патшалӑхпа общество ӗҫӗн хастарӗ, Чӑваш СССРӗн Аслӑ Канаш Президиумӗн ертӳҫи пулнӑ Тимофей Ахазов ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫавӑн пекех паян кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫуралнӑ кун вӑл ҫулталӑкра пӗрре килет. Эпир ӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр, яланах тулли кӑмӑлпа тата ҫавӑн пекех тулли кӗрекере эпир ӑна уявлатпӑр, паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та ҫуралнӑ кунта мӗн сунаҫҫӗ? Чи кирли вӑл ҫирӗп сывлӑх. Тата ҫавӑн пекех ӗҫре те, ӗҫсем те сирӗн яланах ӑнса пыччӑр, телей курки тӑкӑнса тӑтӑр, шухӑшланӑ ӗмӗт-тӗллевсем яланах сирӗн пурнӑҫланччӑр тата ҫывӑх ҫынсем, хаклӑ ҫынсем сире яланах савӑнтарса тӑччӑр, сирӗнпе юнашар пулччӑр. Халӗ вара сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ парне пултӑр тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Ну, мӗне тӑванӑмӑрсем, Килсем, килсем, тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе салам. Юрлассӑм та ташлассӑм килет. Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫаканнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Сурӑхсем паян хӑйсен йӑнӑшӗсене тӳрлетмеллине ӑнланса илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра вӗсем сире канлӗ пурӑнма памаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ӗҫре тӑрӑшса вӑй хуни малашне ӑнӑҫу патне илсе пырӗ тесе систереҫҫӗ. Вӑкӑрсене паян ҫӑлтӑрсем хӑйсен тӗллевӗсенчен пӑрӑнма сӗнмеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисене пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ ҫитмесен те ҫул ҫӳревсем ӑнӑҫлӑ иртеҫҫӗ. Йӗкӗрешсем ҫулла ҫитнишӗн савӑннӑ. Анчах та пылак ӗмӗтсен авӑрне путнӑ май ӗҫ пирки те манса кайма кирлӗ мар. Савнипе паян пӗр-пӗрне ҫур сӑмахранах ӑнланатӑр. Раксен паян телефона чарса таҫта пытанса ларас килет. Ку вӑл эсир хытӑ ывӑнса ҫитнипе ҫыхӑннӑ пулӑм. Ҫемьеллӗ, ачаллӑ раксен чылай укҫа тӑкаклама тивет. Арӑслансене паян тӗпренех тунсӑх пусать. Апла пулин те ӗҫре вӑй хума эсир питӗ хавас пулатӑр. Ют ҫӗршыва канма кайма шутласа хума ӑнӑҫлӑ кун. Хӗрсем паян пулса иртекен пулӑмсем ҫине урӑх куҫсемпе пӑхсан вӗсем пур йывӑрлӑхран ҫӑмӑллӑн тухма пултараҫҫӗ. Таврари ҫынсем мӗн каланине тӗпе хума тӑрӑшӑр. Тарасасем паян ӗҫрен иртерех киле кайма шут тытрӗҫ пулсан вӗсен пуҫ ҫӗклемесӗр вӑй хурас пулать. Сывлӑх хавшама пуҫланине сиссен тухтӑр патне ҫул тытӑр. Скорпионсен умне паян икӗ йывӑрлӑх сиксе тухать. Пӗри савнипе ҫыхӑннӑ, тепри вара укҫа-тенкӗпе. Сирӗн чуна йывӑр килнине пула сире ӗҫре те начартарах пулӗ. Пуҫа усма кирлӗ мар, йӑлтах йӗркеллӗ пулӗ. Ухӑҫӑсем паян таврари пур пулӑмпа та кӑмӑллӑ. Уйрӑмах вара хӑйсемпе. Укҫа-тенкӗ енчен пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Савни вара сире юратнине тепӗр хутчен ҫирӗплетсе парать. Тукачакисене паян пурте хӑйсен йывӑрлӑхӗсем пирки каласа пама шутлаҫҫӗ. Кирлех-ши ку сире? Ӗҫлӗ калаҫусем вара ӑнӑҫлӑ иртеҫҫӗ. Шывтӑкансен хӑйсен тавра илемлӗ япаласем илсе лартма тӑрӑшмалла. Ку сире хӑвӑра лайӑхрах туйма пулӑшӗ. Ӗҫри пӗр ӗҫтеше чунтанах килӗштерме пуҫлатӑр. Пулӑсен паян чылай ӗҫ пурнӑҫлама тивет. Пурне те пурнӑҫласа ӗлкӗрес тенине пула вара пӗрне те лайӑх вӗҫне ҫитерейместӗр. Укҫа-тенкӗ енчен вара тахҫанхи пӗлӗш пулӑшӗ. Тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексина. Пирӗн патра вара паян хӑнара Шалти ӗҫсен министерствин хулари управленийӗн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн пай пуҫлӑхӗ Андрей Ершов. Андрей Валерьевич, сывлӑх сунатпӑр сире. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Андрей Валерьевич, ҫулла ачасем ирӗклӗ. Пушӑ вӑхӑта вӗсем урамра ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ, велосипедпа, самокатпа ярӑнаҫҫӗ. Ӑнсӑртран аслӑ ҫул ҫине тухакансене те асӑрхама пулать. Уйрӑмах халӗ электросамокатпа ҫӳреме кӑмӑллакансем кӑмӑллакансене куратпӑр. Ытларах чухне вӗсем 13, 14, 15 ҫулхи ачасем. Ҫавӑнпа та тен ҫак электросамокатсене илсе туянса париччен ашшӗ-амӑшӗсен ҫул-йӗр правилисем пирки аса илтермелле, ҫул ҫӑмӑлттайлӑха каҫарманнине ӑнлантарса памалла. Ҫавӑнпа та вот ҫак велосипедпа, электросамокатпа, ахаль самокатпа ярӑнакансен уйрӑмах мӗн ҫине тимлӗх уйӑрмалла-ха? Ҫаплах сирӗнпе питӗ килӗшетӗп, мӗншӗн тесен юлашки вӑхӑтра пирӗн ӑшӑ ҫанталӑк ҫитни. вӑхӑтпа ӗнтӗ, каникулсем ҫитнӗ вӑхӑтпа. Ачасем пирӗн яланах ӗнтӗ урамра, и ҫавӑнпа та вӗсем те пӗтӗм хӑйсен вӑхӑтне тулта ирттереҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах ӗнтӗ велосипедпа та ярӑнаҫҫӗ, самокатсемпе, электроsamокат, гидроскутер, сигвей, моноколесо текен япаласем те халь нумайланса кайрӗҫ хула тӑрӑх. Вӗсемпе эсир куратӑр, вӗсем питӗ усӑ тӑраҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтрах ӗнтӗ велосипедпа ҫӳрекен ҫынсен, ачасен, ашшӗпе амӑшӗсен пӗлмелле. 14 ҫул тултариччен вӗсен ҫул ҫине ярӑнма тухма юрамасть. Вӗсен велосипедсен ҫӳремелли вырӑнӗ вӗсен велопешеходная дорожка, пешеходная дорожка или тротуар тӑрӑх ҫӳресен ҫӳремелле. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫул ҫине тухсассӑн инкеке лекме пултараҫ. Ҫакна вӗсен ашшӗпе амӑшӗсен пӑхса тӑрмалла, каласах тӑрмалла. Электросамокатсем пирки мӗн калас пулать ӗнтӗ. Хусанрах куратӑр, пирӗн халь прокат самокатов текен япала хула тӑрӑх иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Любой ҫӗрте пӑхсассӑн урамсенче ҫак самокатсем пур. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшне мӗн тесе калас килет ӗнтӗ. Электросамоката прокатран ачана илсе париччен шутламалла, мӗншӗн тесен 16, 18 тултарман ачасене самокат илсе парсассӑн вӗсем инкек илтме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен ҫул-йӗр правилисене пӗлмеҫҫӗ, ҫул ҫине тухса кайма пултараҫҫӗ. Хӑйсен мӗнле хӑвӑртлӑхпа ҫӳремеллине пӗлмесӗр тӳрем ҫӗрте кӗрсе каясассӑн, тӳрем ҫӗре лексессӗн вӗсем лекме пултараҫ инкеке, хӑйсене сутӑртма пултараҫ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ вӗсен ҫак япаласене пӗлес ҫул-йӗр хӑрушлӑх инспекци мӗн тесе каласшӑн те вӗсене. Вӗсен хытӑ ҫӳреме мар, ҫынсем ӑҫта нумай ҫӳреҫҫӗ унта пымалла мар, чарӑнса чарма пуҫлассӑн чармалла хуллен, ҫав япала пынӑ чухне телефонпа калаҫмалла мар, хӑрах алӑпа тытӑнмалла мар, пассажирсене пӗрле лартмалла мар. Ҫак япала туса пырсассӑн те вӗсен инкекрен хӑтӑлма пултараҫ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ну, нумай шутлап ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Ашшӗ-амӑшӗ вӗрентнипе ҫак япала хӑйсен патне ҫитсессӗн лайӑхчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа асӑрхаттарса каласшӑн. Хальхи вӑхӑтра, вот халь-халь пӑхатпӑр халь, ӑшӑн атӗнче каҫӑнталӑкӗ халь. И ҫак заливра ӗнтӗ пӑхатпӑр питӗ нумай вӗсен. Хамӑртан те ритм тӑватпӑр, пӑхсах тӑратпӑр, калаҫса тӑрса вӗсене Ҫав япалана ӑнлантарса пама тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Апла пулсассӑн эпир мӗн калама пултаратпӑр? Велосипедсемпе тата ҫавӑн пекех электросамокатсемпе ача-и вӑл, аслӑ ҫулти ҫын-и вӑл пурпӗрех пысӑк ҫул ҫине тухмалла мар. Машинӑсем ҫӳрекен ҫул ҫине тухмалла мар. Ҫакна тепӗр хутчен асӑрхаттарсах хӑвармалла. Ҫапла, ҫапла. Мӗншӗн тесессӗн халь ҫул урлӑ каҫнӑ чухне те ятарлӑ вырӑнта не пешеходный переход теп пӗринче ҫав вырӑнта каҫнӑ чухне, ытти чухне те ачасем те ҫак велосипедпа вӗсем ярӑнса каҫаҫҫӗ. Ярӑнса каҫмалла мар, Вӗсен анса ҫак велосипеда урлӑ тӗксе каҫармалла, электросамокатсемпе, сигвейсемпе ҫаваланах асра тытмалла. Ҫак ҫул-йӗр правило хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнса тӑмалла. Андрей Валерьевич, ялсенче ҫамрӑксем мотоциклпа, мопедпа, скутерпа ярӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Тата ҫав вӑхӑтра хӑшӗ-пӗрисем руль умне прависем ҫук пулсан та лараҫҫӗ. Ҫак япала тата кунта каламалла, хӑш-пӗр чух ҫамрӑксем рульме ларнӑ чух вӗсем ҫул-йӗр правилисене те пӗлмеҫҫӗ. Ҫак, паллах, инкек-синкеке илсе ҫитерме пултарать. Ҫакӑн пирки мӗн калама пултаратӑр? Ҫакӑн пирки те асӑнтарса хӑварасшӑн. Электросамокатсем пирӗн те хӑйсен электродвигатель текен те хӑватлӑхӗ 250 киловаттран хӑватлӑрах пулсассӑн вӗсемпе ҫӳреме категори М кирлӗ. Категори М те вӗсен пулсассӑн ҫав вӑхӑтрах шлем тӑхӑнмалла пуҫ ҫине. Хӑйсене ан ыраттарччисен те ытти япаласем, хӑтлакан япаласем тӑхӑнмалла. Ытти мопед, сигвей, мотороллер текен япаласем те вӗсен алӑ куб сантиметр двигательтен хӑватлӑ пулмалла мар. Вӗсен ҫав вӑхӑтрах алӑ километр сехет ытла каймалла мар. Ҫав мотоциклсемпе те сигвейсемпе, мопедсемпе ҫӳреме те ҫав категори М кирлӗ. Ҫак категорин М име пулас пулсассӑн вӗсен автошколасенче вӗренсе тухмалла. Вара экзаменсем парсассӑн те категори М-исе ҫав япаласемпе ҫӳреме юрать. Ҫав вӑхӑтрах пен ҫӑмӑл мотоциклсем пур. Вӗсен хӑвачӗ 50 куб сантиметртан хӑватлӑрах. Ҫав электродвигательсем те хӑватлӑхӗ вӗсен 125 куб сантиметртан ирттереҫҫӗ. Ҫав мотоциклсемпе ҫӳреме вӗсене категория А пӗрре кирлӗ. Ҫав категори не имешкӗн вӗсен ҫаплах пӗтермелле автошкола. Унта экзамен тытмалла. Ҫав хыҫҫӑн право илсе вара 16 ҫултан кӑна ҫӳреме пулать. Ҫав вӑхӑтра татах та йывӑр мотоцикл текенсем пур. Вӑл мотоциклсене ҫӳремешкӗн А категориллӗ кирлӗ. Ҫав категорипе ҫӳремешкӗн те вӗсен экзамен тытса вӗренсе тухса ҫак мотоциклпа ҫӳреме 18 ҫултан кӑна ҫӳреме юрать. Ӑнланмалла. Андрей Валерьевич, чи хӑрушши ӗнтӗ вӑл ҫул ҫинчи инкек-синкекре ача-пӑча пурнӑҫӗ татӑлни. Апла пулсан ачасене ятарлӑ ларкӑчсемпе илсе ҫӳремелле. Ҫак ансат йӗркене пӑхӑнма йывӑрах та мар, анчах та алӑ сулакансене те тӗл пулма тивет. Кун пекки, кун пек тӗслӗхсем вӗсем пӗрре мар тӗл пулаҫҫӗ. Ҫапла вӗт? Ҫаплах сирӗнпе килӗшетӗп-ха ӗнтӗ. Пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн те халь пӑхса тӑрӑннӑ тӑрӑх ӗнтӗ пилӗк уйӑх хушшинче халь 22 ача аманнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра вунпилӗк ача аманса хӑйсем сутӑрнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ҫак вӑхӑтрах ӗнтӗ эпир пӑхса тӑрӑннӑ тӑрӑх ӗнтӗ ҫак япалана пӑхса тӑратпӑр. Ҫак япаласене пӑхсах ӗнтӗ эпир ҫак мӗнсем инкексем ан пулччӑр тесе эпир яланах вӗсене тишкерсе пӑхса тӑратпӑр. Статистикӑна пӑхнӑ тӑрӑх вунӑ ача пирӗн ҫул урлӑ каҫнӑ чухне инкеке лекнӗ, саккӑрӑшӗ вӗсенчен ларса пынӑ вӑхӑтра инкеке лекнӗ, хӑйсен ашшӗпе амӑшӗсемпе ларса пынӑ вӑхӑтра тӑватӑ ача пирӗн велосипедпа ҫул урлӑ каҫнӑ чухне ярӑннӑ чухне те также инкеке лекнӗ. Ултӑ ҫултан пуҫласа вунпӗр ҫулччен ачасем пирӗн нумай суранланнӑ вӗсен шучӗ вунултӑ ачана ҫитнӗ. Ҫавӑнпа эпир кашни кунах пирӗн ҫул-йӗр хӑрушлӑх инспекцийӗн сотрудникӗсем кашни кунах ача-пӑча садикӗсемпе шкулсене ҫӳреҫҫӗ, конкурссем, викторинӑсем тӑваҫҫӗ, йӗркелеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва эпир яланах тишкерсе пӑхса тӑратпӑр ӗнтӗ, малалла та тума тӑратпӑр. Ак халь пирӗн ҫитес эрнере ӗнтӗ халь пулчӗ «Безопасное колесо» текен республиканский конкурс. Ҫавӑн те пирӗн конкурсра пирӗн хула шкулӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ку эп шутлап та питӗ лайӑх япала. Мӗнлерех конкурс-ха вӑл, Андрей Валерьевич? Конкурсӗнче республикӑра ӗнтӗ пӗтӗм юный инспектор дорожного движения мӗнсем пирӗн пур командӑсем, ҫав командӑсем хӑйсен районӗсенче конкурс туса сам питӗ чаплӑ ӗнтӗ вӑйлӑ команда республика конкурсне килсе хӑйсен мӗнсене кӑтартаҫ ӗнтӗ пӗтӗм пӗлнисене мӗнсене да ҫул-йӗр правилисене пӗлнисене ҫак конкурса выляса илекенни вара Раҫҫей мӗнне каять ӗнтӗ конкурсне Раҫҫей конкурсӗнче конкурсне кайма хӳтӗлеме пирӗн да республикӑна хӳтӗлеме тивет вӗсен да вӗсен ҫавӑнпа та ҫак япалана пӑхсах тӑратпӑр ӗнтӗ ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗнчен килет вӗсен пӑхса тӑрмалла каласа тӑрмалла тишкерсе тӑмалла ӑнлантарса пӑхса тӑрсассӑн ман шут тӑрӑх ӗнтӗ йӗркеллӗ пулмалла инкекре хӑтӑлма пулӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ага, тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ ашшӗ-амӑшне те, ачасене те ҫак ларкӑчсем ҫинче ларса ҫӳреме, илсе ҫӳреме хавхалантарма эсир конкурссем йӗркелетӗр. Акӑ нумай пулмасть фотоконкурс та иртрӗ. Мӗнлерех ҫак конкурс пирки те каласа кӑтартсамӑрччӗ. Чарӑнса тӑрас килет ҫак ларкӑчсем пирки. Мӗншӗн тесессӗн ларкӑчсем вӗсем халь юлашки вӑхӑтрах ӗнтӗ эпир ятарлӑ рейдсем тунӑ тӑрӑх ӗнтӗ пӑхсан тӑрӑх ӗнтӗ ахаль лартса ҫӳрени ашшӗ-амӑшӗсем ҫук ӗнтӗ. Яланах вӗсен ларкӑчӗсем пур ӗнтӗ. Ҫаплипех ӗнтӗ ҫав итлемен, пӗлмен ашшӗ-амӑшне вӗрентсен те протокол ҫыраҫ сотрудник пирӗн. Халӗ инҫе мар вӑхӑтра ӗнтӗ пулчӗ халь пирӗн пирӗн конкурс. Фотоконкурс текен япала. Ребенок главный пассажир текен. Унта ултҫӗр фотографи хушшинчен те, фотографисем суйласан те виҫӗ Ну, улчӑр, улчӑр сӑн ӳкерчӗкрен да, суйласа илме да, йывӑртарах пулчӗ пуль. Суйласа илсен те комиссипе вӑл япалапа аппаланса вара ӗнтӗ вара ҫав япалана икҫӗр улттӑмӗш садикре эпир вӗсене хӑналасан те чысларӑмӑр. Патӑмӑр ӗнтӗ, вӗсем питӗ савӑнчӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна виҫӗ ачаллӑ ҫемье илчӗ вӗсен ларкӑчсенче ларнӑ фотографипе иккӗмӗш вырӑнта икӗ ачаллӑ ҫемье илчӗ. Пӗрремӗш вырӑнта ӗнтӗ лайӑх сӑн ӳкерчӗк ӳкернӗ ларкӑчсенче илчӗҫ хӑйсем те питӗ савӑнчӗҫ, эпир те савӑнтӑмӑр. Куракансем савӑнчӗҫ, ку япала питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. И малашне ҫак конкурссене ирттерессе, тӑвасса шанатпӑр та, тӑватпӑр малалла. Питӗ кӑмӑллӑ. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Шалти ӗҫсен министерствин хулари управлени ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн пай пуҫлӑхӗ Андрей Валерьевич Ершов. Халӗ вара туссем, илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар-ха. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑкин, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса. пурнӑҫӑн таппи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, эсӗ манӑн пурнӑҫӑн таппи. Кӑлта-кӑлта чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран маттурланса, маттурланса ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, Никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрле. Мӗншӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, Эс мана суйларӑн-ҫке пӗрле. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир эфира малалла тӑсатпӑр. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр, паян пирӗн патра хӑнара Шалти ӗҫсен министерствин хулари управленийӗн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн пай пуҫлӑхӗ Андрей Ершов. Андрей Валерьевич, телевизорпа та, радиопа та эпир час-часах ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттаратпӑр пулсан, пулсан та вӑхӑтран, вӑхӑтран ситрен ҫак аварисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫак инкек-синкексем мӗн сӑлтав пулаҫҫӗ-ха вӗсем? Хуларан те пилӗк уйӑх хушшинче пирӗн эпир тишкерсе тӑрӑх 170 ултӑ авари пулса иртнӗ. Вӗсенче икӗ ҫын вилнӗ, 207 ҫын аманнӑ. Пӗлтӗрхи ипе танлаштарсан те ку вӑхӑтран те пирӗн 180 инкек пулса иртнӗ. Вӗсенче тӑватӑ ҫын вилнӗ, 231 ҫын аманнӑ. Ҫавӑнпа ытларах чухне эпир хулара пӑхса тӑнӑ тӑрӑх ӗнтӗ машинсем хӑйсем хушшинче ҫавӑнта тӗслӗхсем нумайрах пулса иртеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗсен 79 инкек пулса иртнӗ. Вӗсенчен те пирӗн икӗ ҫын вилнӗ, 108 ҫын аманнӑ. Вот. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра ӗнтӗ цифрӑсем кӑштах урӑхларах пулнӑ те пирӗн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ цифрӑсем пӗчӗкленсе пыраҫҫӗ. Нумайлах чухне машинсем инкеке лекнӗ вӑхӑтра та пирӗн ҫынсем сусӑрнаҫҫӗ. Машинпа ҫӳресе ҫынсене те таптаҫҫӗ те ҫак икӗ тӗслӗ инкек нумайрах хулара пулса иртеҫҫӗ. Ҫавах та пӑхса тӑрӑн тӑрӑх юлашки вӑхӑтран те пирӗн ҫынсем ҫине, ҫуран утакан ҫынсем ҫине пырса кӗнӗ тӗслӗхсем кӑштах нумайланчӗҫ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ асӑрхаттарса калас килет ӗнтӗ, ҫул урлӑ пынӑ чухне ӗнтӗ ҫынна Пӗр машина чарӑнать пулсассӑн те ятарлӑ вырӑнта каҫнӑ ҫӗрте ҫав машин хыҫӗнче эсир ҫынна курмасан та пултаратӑр ӗнтӗ. Ҫын ҫул урлӑ каҫма пуҫланӑскерӗн те эсир ӑна курмастӑр. Сирӗн умра сиксе тухса эсир ӑна таптаса кайма пултаратӑр тесе каласшӑн те. Пӑхса тӑрмалла ҫав япаласен те. Ну, ытти чухне ӗнтӗ пӑхса тӑрӑн тӑрӑх ӗнтӗ пӗтӗм ҫак инкексенчен хӑйсен водительсем те ҫул-йӗр правилисем пӑхӑнманни пӗтерет ӗнтӗ. Васканипе, машинсене ирттерсе маннипе, кирлӗ мар ҫӗртен те телефонпа калаҫнин те, ҫав япаласем те хӑйсен водительсене вӗсем пӑхмасӑр ҫул ҫинчен те ҫак инкексем пулса иртме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ тепӗр хут каласшӑн водительсене, ҫул урлӑ ҫӳрекенсене ятарлӑ вырӑнта каҫмалла, водительсен те ҫул-йӗр правилӑсене пӑхӑнса вӗсене пӑхса тӑмалла. Хӑвӑртлӑха чакармалла. Хӑвӑртлӑха ӗнтӗ ҫак мӗнсем ӗнтӗ камерӑсем те пирӗн халь нумай ӗнтӗ. Ну ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ те пурте ҫта камерӑсем пур, ҫта ҫук ӗнтӗ. Пӗр ҫӗрте чарӑнаҫ, тепӗр ҫӗрте ӗнтӗ вӗсем хӑвӑртлӑха ӳстереҫ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗр пек хӑвӑртлӑх пултаслӑхпа ҫӳресессӗн ҫитмелли ҫӗре эсир ҫавах та ҫитеттӗр. Васкамалла мар, тимлӗ Тата ҫавӑн пулмалла. пекех енчен те васка ҫул ҫинче хӑвӑрт каяс килмесен иртерех тухмалла ҫул ҫине. Ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Аха, тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла каҫхине те, тӗттӗм вӑхӑтра та халӗ ятарлӑ ҫапла ҫутатакан япаласем пур. Ҫавсене усӑ курсан питӗ аван пулмалла. Ҫутакан япаласем пирки мӗн тесе каласшӑн те, халь кун ҫути ӗнтӗ кӑштах ӗнтӗ тӑсӑлчӗ пирӗн, ҫавах ӗнтӗ пӑхатпӑр ӗнтӗ ҫак кану вӑхӑчӗсем, ӑшӑ кунсем ҫитнипе ӗнтӗ ҫынсем нумай урам тӑрӑх ҫӳресен те ҫӳреҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ ҫутӑ пур пулсассӑн те хулара ҫак ялтан тухсассӑн, хуларан тухсассӑн ҫак ҫутакан япаласем тӑхӑнма сӗнесшӗн. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ ҫак вӑхӑтрах ӗнтӗ пӑхса тӑнӑ тӑрӑх ӗнтӗ ҫак ҫутӑ тӑхӑннӑ ҫынсене малти фарӑпа пыракан водитель 150, 250 метртан курма пултарать ӗнтӗ. Айкри ҫутӑпа пырсассӑн ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ 350, 400 метртан ҫынна курма пултарать. Ҫавӑнпа ӗнтӗ закона пӑхнӑ тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн вунпиллӗкмӗш ҫулта пӗрремӗш июлӗнчен ҫак закона кӗртнӗ пин правило ҫул-йӗр правилисене ҫавӑнтан ӗнтӗ кам ҫӳрет ҫул тӑрӑх ялта хулара вӗсене хистенӗ ҫак япаласене тӑхӑнмашкӑн кам уже хуларан ялтан тухать ҫул ҫинче утакан ҫуран утакан ҫынсен вӗсен ҫак япалана тӑхӑнмасассӑн штрафлама пултараҫҫӗ штрафӗ ун 500 тенкӗ явап тыттарма пултараҫҫӗ Паллах, штрафӗ пысӑках мар, анчах та пурпӗрех мӗнле пулсан та ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑл питӗ хаклӑ. Чи малтанах пирӗн хамӑра хамӑрӑн упрамалла. Тӗрӗс. Андрей Валерьевич, ҫул ҫинчи инкек-синкексен пӗр сӑлтавӗ вӑл руль умӗнче ӳсӗр ҫын ларнӑ пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та, хальхи вӑхӑтра штраф пысӑк, правасене туртса илеҫҫӗ. Анчах пурпӗрех, пурпӗрех вӗсем саккуна пӑсакансем пур. Руль умне ларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫынна курсан ӑҫта шӑнкӑравламалла-ха? Ӳсӗр водительсем те мӗн те господин, пӗлтерипе танлаштарсассӑн те пӑхсассӑн пирӗн кӑҫал ку вунӑ ӳсӗр водитель инкеке лексе аманнӑ ӗнтӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтран ӗнтӗ 21 водитель пулнӑ. Вӗсен чышӗ чакнӑ ӗнтӗ. Эпир ҫавна питӗ шутлатпӑр пирӗн ӗҫтен те ҫак обществӑлла организацисем пире пулӑшакансем те антидилер текен организаци пирӗн пур. Тата ытти ҫынсем, камсем пире шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ ҫак ӳсӗр ҫынсем ҫинчен пулнин те. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн сотрудниксем хулара 302 ҫынна ӳсӗр водителе тытса чарса суд урлӑ явап тыттарнӑ. Пӗлтӗр кусен водительсен шучӗ 316 пулнӑ ӗнтӗ. Эпир пӑхса тӑрса ҫавсене сыхласа тӑрасса шанатпӑр. Шашка водительсене курсассӑн те телефонпа ӗнтӗ халь пуринте сотовый телефон пур. Ҫирикки е 112 телефонпа звонить тума ыйтатпӑр. Ҫакӑн пек тата тепӗр хут ҫирӗплетсе хӑварар-ха. Ӳсӗр ҫын руль умӗнче ларнӑшӑн, ӳсӗр ҫынна мӗнлерех айӑплаҫҫӗ-ха ӑна? Ну, ӳсӗр ҫын водитель ларнӑ ларсассӑн те ҫавна тытсассӑн суд ӑна 30 000 штраф парать. Ҫулталӑк ҫурӑ е икӗ ҫуллӑха права туртса илеҫҫӗ. Ҫав правана туртса илнӗ хыҫҫӑн ҫак вӑхӑчӗ ҫитсессӗн, права илме вӑхӑт ҫитсессӗн, ун ҫаплах ӗнтӗ экзамен тытса ҫав правасене каялла параҫҫӗ. Вӑл ҫав япалана тумасассӑн вӑл каялла права илсе лараймасть ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ мӗн пӗлтерес килет ӗнтӗ, ҫав права туртса илнӗ вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл тепӗр хут ӳсӗрӗлексессӗн уна уголовный явап тыттараҫ те ҫав вӑхӑтрах ик ҫултаран та тӗрмене хупса лартма пултараҫ. Ҫавна каласшӑн, ӳсӗре лармалла мар, мӗншӗн тесен хулара таксисем нумай, ҫӳремелле ҫуран, ҫӳремелле таксипе и ҫӳремелле за рулем яланах ӗнтӗ урӑ рулемне лармалла мар ӳсӗрле. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, Андрей Валерьевич шел пулин те уйӑрнӑ вӑхӑт пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха? Мӗн сунас килет ӗнтӗ ман? Мӗншӗн тесессӗн эпир пурте. Кашни кунах килтен ирхине тухсан те кам ҫуран утать, кам самокат велосипед ҫине ларать, кам руль умне ларать, кам троллейбуспа пырать ӗнтӗ. Пуртен те вӗсем ытти чухне те, кам руль умӗнче, кам ҫул урлӑ каҫнӑ чухне вӗсем йӑнӑшсем тума пултараҫҫӗ. Кам ҫул урлӑ кирлӗ мар ҫӗртен каҫма пултарать, хӑйӗн ачине ҫавна та вӗрентет, кам телефонпа калаҫать, кам фарине ҫутмасть, кам ирттермест. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ кам ҫыхӑнмасть, кам ҫыхӑнман ачана ларкӑчсӑр лартса ҫӳрет. Пурте шутлаҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсене ку инкек лекмест тесе. Ҫав вӑхӑтрах та вӗсене шутламалла ӗнтӗ, инкекӗ вӑл яланах ҫӳрет айкра мар. Кашни ҫын ҫав япалана лекме пултарать. Ҫавӑнпа та пурин те каласшӑн, хистесшӗн, питӗ-питӗ хытӑ ыйтасшӑн. Ҫул-йӗр хӑрушлӑх правилисене пӑхӑнмалла, вӗсене пӗлмелле. Тӗрӗсех калатӑр, Андрей Валерьевич. Ахальтен каламаҫҫӗ, кирек мӗнле правилӑна та ҫак ҫул-йӗр правилине ӑна юнпа ҫырнӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та ахальтен ҫак саккунсене те, правилӑсене те вӗсене йышӑнман. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян Шалти ӗҫсен министерствин хулари управленин ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн пай пуҫлӑхӗ Андрей Валерьевич Ершов пулчӗ. Аха, Андрей Валерьевич, тепӗр хутчен питӗ пысӑк тав пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Чӑнах та ӗҫӗ ҫӑмӑл мар сирӗн, яланах сыхӑ тӑмалла, ӗҫе йӗркелесе тӑмалла. Ҫавӑнпа та ӗҫре сире ҫитӗнӳсем сунатпӑр, сывлӑхӑрсем те сирӗн ҫирӗп пулччӑр. Тата паллах ӗнтӗ ҫул-йӗр инспекторӗсем пуррипе эпир пурпӗрех хамӑра хӳтлӗхри пек туятпӑр. Мӗнле пулсассӑн та эсир штраф панипе кӑна мар, ахаль кӑна кунта ӗнтӗ вӗсене явап тыттарнипе кӑна мар, тата эсир ҫавӑн пекех ҫул ҫинче инкеке е унта ҫав вӑхӑтрах чарӑнса ларнӑ машинӑсене те яланах пулӑшма хатӗр. Ҫакӑ вӑл пире, чӑнах та эпир ҫакӑншӑн питӗ савӑнатпӑр. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ, ҫапла пултӑр. Ну, мӗнех, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир вара сирӗнпеле паянлӑха пулашатпӑр. Пурне те паянхи куна ырӑ савӑк кӑмӑлпа тухӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен, туссем. Чипер юлар.